Más o menos de 600 mga casa el quema aquí na Santa Catalina anoche y dos mga casa también el quema aquí na Tumaga enante madrugada. Ya principal fuego na un casa aquí na Kasulutan Barangay de Santa Catalina mga alas 6:30 del noche. Tiene daw tamang pelyahan antes ya principal quema, pero el bombero hindi pa ta puede darle el detalle si cosa el causa del grande quema. More or less mga 600 structures, pero still for further validation pa kay hindi na klaro el kwan, el area kayo del kwan. Ya continua queda grande el fuego hasta liga aquí adentro porción del Betty 1 enfrente del Barangay Hall de Santa Catalina. Kadekwalan el mga gente takarya con el di ila mga kargamento afuera na camino, mga bombero. Ya tormenta meña con el di ila mga equipo por causa con el montón del mga gente na lugar. Talya presenta el mga personas del ambulansya na di ila records. Tiene 6 mga persona el yaliba para na hospital. Mas mucho kanila. Ya tormenta risulya. Y el mga los demás ya tiene mga minor quemadura na cuerpo. Este mujer ta queda cerca na entrada para na Marta Drive na kanto y camino. Bien alegre, kay no alcanza el fuego na su casa. Él ta cree, kay ayuda grande el su rezo na Santo Niño. Después, cuando tan quema era cerca ito nyo, ay nablayo sa inyo, no, po, kilaya, te, karga kami contigo, ablayo. At nakikaya taliba yung nasa nagkuano na jeep. Abi na, liba lang kami contigo na kuha na jeep, pero no mamanda kay marka, sablay ko nele. Na pero taki sabi to ko, tabiro ka takema, tagura ka tiyo. Este también un mujer, ta hace el oración para sangga con el fuego para hindi quema el su casa. Así con el bombero, y alcanza na 600 mga estruktura el quema. Y tiene más o menos de 4.5 millones de pesos el destrozo del fuego aquí na Santa Catalina. Initially, tiene kita information mga nasa 4.5 el initial estimate cost of damage. Mientras tanto, mga alas 2:45 del madrugada, ya tiene también quema aquí na Resurrection Drive Zone 1 Aurora Village Barangay de Tumaga, donde dos casa el quema. Ya principal fuego na casa del untal Amador Piloteo. Iya mandamay también al casa del su hermano si George. Ya man upot na fuego al casa de Amador, kay hecho este de palo. Mientras el casa de George, hecho de cemento. Ta está lang siempre na posisyon, pero bin quema oyal adentro. Investigador ta continua paldila investigasyon si cosa del causa del quema. Emil Tuban, Dateline Zamboanga.